Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Nanang, pakibantayo man pay laeng toy dua nga appokoyo, ta sumrekak iti trabahok. Nay, apay, ni lakaymo ngamin ngay, Amy? Ay na, kasangsangpetna, nabarbartek, nakaturogen, dina man maaw-awir dagitoy annakmin. Ay, unayen ti asawam. Sige, bantayak dagita appokok, anakko. Ala, mangankayon, appokok. Kanenyon dagita linutok a bananakyo, a. Nanang, addakayo? Nanang! Addakami ditoy kusina. Umayka ditoyen, Sita. Ay na, naladawakon iti trabahok, Nanang. Umayko man pay ibati ti annakko ditoy balayyo, ta nagawid manen ti paraaw-awirkon. Ket dagitay diaperna ngay a pagsukatanna? Adda amin ditoy bag, Nanang. Pati ti gatasna, adda amin ditan. Ken tay agasna gayam, pagtumarenyonto man, ta ne, diak nasango a pinatumar itay. Nakasurat dita tay sukat ti inumenna. Agpanateng ngamin toy anakko. Ala, yegmo ngaruden ta mapankan. Maladawkan iti trabahom. Ay na, agyamanak, napaturogkon dagiti appokok. Ay na, nasakit ti siketko, a. Ay, kasano, tumanaray dagiti appokok. Makabannog met ti mangsursurot kadakuada, ta amangan no ti la pappapananda. Sa pay agsursuro met a magna toy inaudi nga anak ni Amy. Masapul a bantayan a naimbag. Ay, kasla kaano laeng idi ubbing dagiti annakko. Kastoyda met laeng idi. Naalikutegda. Immala met la dagiti annakda kadakuada. Baketak a talagan ta adda appokokon. Ay na, sapay la koma ta dumakkelto a nasayaat dagitoy nga ubbing. Ken adda panagbutengda iti Apo. Sayang ta saanen a nakita daydi asawak dagiti appokomi. Kasta unay koma a ragsakna ita no sibibiag pay. Ngem natay metten. Ala, iridepko man pay. Gundawayak ti pannaturog dagiti appokok. Alaekon dagiti annakko, Nanang. Sige, anakko. Pinakanko idan ta nasapaak a nagluto itay. Adtoy ti siopawyo, Nanang. Tangdanyo a nangaw-awir iti annakko. Ay na, tangdanandak pay laeng. Saanen a masapul dayta tangdan. Alaenyo ketdin. Naimas a siopaw dayta. Nangina pay. Agyamanak ngarud, anakko. Innalan ni Manang dagiti annakna, Nanang? Wen, Sita, kapampanawda laeng. Alaem kadi metten ni Balong? Saan pay, Nanang. Ditoyna pay laeng. Ta adda papananmi kadagiti katrabahuak. Papananyo manen aya? Adda agkasangay a katrabahuanmi, ket agpa-night swimming kano. Ania, ay na, sa pay agpanateng diay anakmo. Adda met tay agasna, Nanang. Patumarenyonton a. Adtoy, in-take outankayo iti pansityo. Pangrabianyo. No saanyo a maibus, pamigatanyonton ti mabati. Ha? Sige, mapanakon. Ta ur-urayendakon dagiti kakaduak. Nanang. Nay, Amay, aniat sangsangitam? Ala, sumrekkayo kadagiti appokok. Umaykayo. Nagsinakamin iti ama dagiti annakko, Nanang. Pinapanawkon idiay balay ta binaboyna ti panagdendennami. Nay, apay aya? Agasem, agasem, bayat ti kaaddak iti trabahok, nangiyawid iti babai idiay balay. Awanan bain a talaga. No ti kinamammartekna, maanusak. Ngem no ti kinababaerona, diak maanusanen, Nanang. Ay, ket kasano ngaruden nga dagiti appokok? Kabaelak a suportaran dagiti annakko, ta adda trabahok, nanang. Di awanen mangaw-awir kadakuada. Ta diay asawam met ti paraaw-awir kadakuada idi. Dakayo pay laeng a, nanang. Ha? Agpakpakaasiak, nanang. Awanen ti sabali a maasitgak no di dakayo laeng, nanang. Ta no manangdanak pay laeng iti paraaw-awir, awanen a ti mabati iti sueldok. Sapay adu pay la ti babayadak a loan-ko, nanang. Ket ala a. Sige, ta siakon ti umay idiay balayyo. Ta idiayton ti pangibantayak kadakuada. Tapno saankan a mabannog a mangyeg kadakuada ditoy balay. Saanen, nanang. Asideg laeng met ditoy balay. Yegko latta ida ditoyen no ipabantayko. Sakonto met la dagasen inton malpas ti trabahok. Nanang, diakon inawat diay yaya ti anakko. Ta apay ngay, anak? Marmarapukawto met laeng. Awan la ket agawid. Kanayon nga awan idiay balay. Isu a pinagawidkon a. Ket adda ngaruden naalam a sabali nga agbantay iti anakmo? Awan, nanang. Addakayo met. Ha? Imbes nga itangdanko iti yaya, itedko la kadakayon a. Dakayon ti sueldoak, nanang. Basta aw-awirenyo ti anakko. Ay na, baybay-amon dayta sueldo. Ta diak met agpatpatangdan. Sabagay, tulongyo metten a kaniak, ta single mamak ket ngarud. Sisiak la a mangsupsuporta iti anakko. Basta kitaemton ti sumaruno a pakirelasionam. Piliemton a naimbag. Piliem tay talaga a mangitakder kenka, anak. Wen, nanang, addan leksionko. Saanen a maulit daydiay. Trabaho ken ti anakko laengen ti ayan ti atensionko ita. Nanang, awan aramidenyo ita? Aglabaak koma a kadagiti murengko, ta awan met trabahom ita, saan aya? Wen, nanang, ngem unaenyo man pay ti umay aglaba idiay balay. Ha? Diak masango ti aglaba, nanang. Umaydakami man pay ilabaan kadagiti appokoyo. Kayatko ngamin ti aginana. Ket wen a. Nanang, awan papananyo ita? Ayabak idiay balay ni Nanang, Sita. Umaydakami ilabaan. Idiay koma pay balay ti papananyo, nanang. Ta naurnong dagiti murengmi. Awanen usaranmi ken ni baby. Aniaka metten, Sita? Siak ti immuna a nangayab ken ni Nanang. Urayem met a ti batangmo. Aniaka metten, Manang Ami? Sika la't makaad-adun a mangay-ayab ken ni Nanang. Diak pay makasingiten. Ay na, Sita. Ita laeng nga ayabak ni Nanang. Kanayon, kunam ketdin. Oho, saan a gapu ta sika ti inauna. Ket sika a kanayonen ti matungtungpal. Ala, ala. Saankayon nga agsubang, Ami, Sita. Ay, tangay ni manangmo nga Ami ti immuna. Isu ti ummuna a papanak. Sumarunokanton, Sita. Ay, wenen a, ania ngarud ngay? Dikay kadi agap-apa. Duduakay la ngarud nga agkabsaten. Rebbengna, agsinnakitkayo. Saan ket a kasta. No mabalin la agudwaek ti bagik aramidek tapno awanen ti riri. Lumabasak pay, Nana Marta. Nay, sigamek gayam, Ariong. Sige laeng, barok. Nakitakay la itay agsapa idiay balay da Ami. Ita, addakay met ditoy balay ni Sita. Wen man, barok, ta awan aglaba iti kawesda. Makumikomda met ngamin nga agpadpada. Nagsuerte a talaga dagiti annakyo, nana. Ta addakayo a katulonganda. Nagasatda, ta addakayo pay la nga inada. Saan a kas kaniak, a nasapa a naulila iti ama ken ina. Ala, saan a bale, ta naparaburanka met iti nasingpet nga asawa ken dua nga annak, barok. Dayta met ti pagyamyamanak iti Dios, nana. Naayat a talaga ti Dios. Nayonanyo pay diay dua nga annakyo, a? Wen, nana, masikog ni baketko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat, a. Mayat ti adu nga annak. Saan a bale ta natalged met ti trabahoyo nga agasawa. Uray aganakkayo iti adu, ta sigurado a masuportaranyo. Uray husto tay tallo wenno uppat, nana. Nay, nadisturbokon ti panagsampayyo. Sige, Panawankayo pay, nana. Sige laeng, barok. Nasingpet a talaga dayta a tao. Nanakem pay. Ken tunggal makitanak, makiistoria. Kailiwna siguro ti pammateg ti maysa nga ina. Ta nasapa met ngamin a naulila piman. Naimbag a ta adda latta met nangtulong kenkuana, isu a nakaadal. Ket ita, mayaten ti biagna. Nanang, adda man trabahok itan. Umayyo ibantay dagiti appokoyo idiay balay a. Dikay agdigosen. Idiayto balay ti pagdigosanyon. Sige, Amay. Nanang, toy anakko ti ibantayyo. Inyegkon ditoy, inawidkon dagiti diaper ken gatasna. Siak ti immuna, Sita. Sika la a kanayonen ti papapanan ni Nanang. Diak pay masublaten. Ta bukodam met ti inatan, Manang. Naimbag la kenka a ta maymaysa ti anakmo. Siak ngay, duada. Ala, dikay man agsubangen. Ala, ibatimon ta anakmo, Sita. Ikuyogkon idiay balay da manangmo, ta idiay ti pangaw-awirak kadakuada. Ay na, kasla kaano laeng idi mabassit dagiti annakyo ken ni Sita, ania, Amay? Ita, dadakkeldan. Aggraduaren iti elementaria ti inaudi nga anakmo. Wen ngarud, Nanang. Ngem apay nga addakayo? Ania man ti masapulyon? Ay, awan. Umayko la pasiaren dagiti appokok. Ngem makumikomdan sa met. Wen, ta agbasbasada iti leksionda. Imbagak nga agbasada. Diyo disturbuen ida tapno ma-perfect-da ti exam-da. Wen a, uray buybuyaek latta idan nga agripripaso. Agsublikaynto laengen inton saanda a busy, Nanang. Agawidkayo pay laeng. Ay, sige ngarud, anak. Naimbag nga orasmo, Sita, anakko. Apay, aniat masapulyo, Nanang? Ay, kua. No kuarta ti masapulyo, awan kuartak, ta adu ti binayadak. Kasusueldok nga agpayso, ngem nagdiretson iti utang. Kua, saan a kuarta ti gagarak. Umayko la koma iliwen ti appokok. Dimo met ngamin ipasiar idiay balay. Ay na, busy iti cellphone-na. Dinakay met la masango a kasarita daydiay. Ha? Agsublikayto no maminsanen, Nanang. Ay, sige ngarud. Mapanakon. Mano ti kasapulanyo, Nana? Uray 200 laeng, Barok. Bayadakto met laeng no maalak tay tangdanko a naglaba ken ni Kapitan. Mabiit laeng, Nana. Adtoy ti 500. Ay, ala, 200 laeng ti kabaelak nga utangen. Diak kabaelan a bayadan dayta. Saanyon a bayadan dayta, Nana. Libre dayta. Ay, saan a. Nagrigrigatam met dayta a kuarta. Isu a bayadak. Saanen, Nana. Mas kasapulanyo dayta. Ngem siak. Ha? Isu a diyon bayadan, wen? Ay na, makasangitak iti nakaro a ragsakko. Ta uray saanka a kapkapin-ano ket naayatka latta a mangtultulong kaniak. Nakasingsingpetka, Barok. Ket dikay agsangit a. Dikay unay agladingit. Ta makapadakes iti salun-at dayta, Nana. Mababainak la ngamin. Sige, mapanakon a. Bendisionannaka ti Dios. Sapay koma ta adu pay a bendision ti sumangpay kenka, Barok. Agyamanak, Nana. Sige, ipatuloyakon a. Agyamanak manen. Sige, Nana. Ingatkayo. Ay, naimbag pay ket dayta a tao. Ta uray saanko a kabkabagian, nasingpet kaniak. Saan a naimut. Ay, pudno nga adda trabaho dagiti annakko. Ngem diak met makadawat iti tulong kadakuada. Ta irubrubbuatko pay la ti mangibaga iti kuarta, barbaraendakon. Apay ngata a kasdiay dagiti annakko? Diak met inim-imutan ida idi ubbingda. Ngem apay ngata a kasdiayda ita kaniak? Adda ngata nagbasolak kadakuada? Ta apay a kasla saandak a kaykayat? Sumrekkayo, nana. Mangaldawkayo ditoyen. Ta adu ti makan a naluto. Ay na, saanen, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbeng a pagbainanyo, nana. Kasla inan ti pangibilbilanganmi kadakayo iti asawak. Isu a dikay agbabain wen. Ay, Barok. Ala, mapantayon idiay kusina, ta mangankayo ditoyen. Ay na, nagpipintasen dagitoy a badbado. Ukayyo aminen dagita, nana. Isuna laeng ta nausardan. Ngem ketdi, saan pay a daan dagita. Mausaryo pay siguro iti mabayag. Ay na, saanak nga agpilpili iti maited kaniak, Ariong. Ken ikkankayonto pay iti sandal ken tsinelas ti asawak. Naimbag ngarud ta agkasakaankayo gayam. Adu ti itedna kadakayo a tsinelas ken sandal. Ay na, agyamanak a, Barok. Ken wen gayam, sumurotkayonto kadakami inton bigat, ta mapan agpa-check up ti asawak. Ania ti ipa-check up-ko ngay? Basta agpa-check up kayo, ta kanayonyo nga ibaga nga maul-ulawkayo. Ay, wen ngarud ngem gagangay la siguro. Nairuamakon iti kastoy. Kabaelak met ketdi a labanan ti panagul-ulawko, Barok. Basta ipa-check up dakayo ti doktor, nana. Nana, agabroadak iti mabiit. Panawankayon ditoy lugartayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawannakami ngaruden, a. Wen ngarud, nana. Saan a bale, no kasapulanyo ti tulong, umasidegkayo laeng iti asawak. Dinak pagdanagan, ta adda dagiti annakko a mangtulong kaniak. Bayat ti panagkapsutko, Barok. Ala, sapay la koma ngarud, ta dinakayo baybay-an dagiti annakyo. Bayat ti kaawanko, nana. Ay na. No aguyekkayo, nanang, apputenyo met a ta ngiwatyo tapno dikay makaakar. Ay, sorry, anakko. Nagbayag met dayta nga uyekyon. Dikay met la agimbagen, nanang. Naibus ngaminen tay agasko, anak. Hay, gastos met dayta nga agas. Datao la aminen ti aggasgastos para iti agasyo. Kasla siak la ti anakyo. Kasaritakto man ni Sita. Sublatem man met ni Nanang, Sita. Siak la a kanayonen ti ayanna. Siak la a kanayonen ti kamkamangenna. Ania a sika laeng, ket kagapgapuna met la idiay balay idi napan a lawas. Wen a, ngem nabiit la idiay. Sublatem met a, nabaybayagen idiay balay. Siak aminen ti aggasgastos para iti panagagasna. Diak masango. Diak met la maasikaso no iyegmo idiay balay. Adu ti ar-aramidek. Uray siak, adu met ti pakakumikumak. Agpadata la a busy. Isu a makitinnulongka koma met. Basta sublatem ni Nanang. Period. Sita, yalaannak man iti danum. Nasakit ti saak a kamagna. Unaykayo metten. Puro inyawat amin a kasapulanyo. Ammoyo nga agrubrubuatak, taktakendak. Ay, sige. Siakto latta ngaruden no madamdama. Ikarigatak ti tumakder. Bareng pumipia ti sakit ti sakak. Kasta a, tulonganyo ti bagiyo, Nanang. Saan a kasta a tartaraknenyo ketdin ti sakityo. Labananyo, nail-ilkayo met la unay ngamin. Saan met, Sita. Nanta kasaritak man ni Manang Amay. Ta sublatennakayo met. Mano nga aldawyon ditoy balay. Batangna metten ti mangasikaso kadakayo. Nabayagen ni Nanang ditoy balay. Sublatem metten a. Ay. Nabayagen nga? Anian dagiti annakko? Ipasublatmo manen. Asikasuem pay met a. Awan met ti ammok a nagkurangak kadakuada. Ngem no apay a kasla sabali a tao ti pangibilbilanganda kaniak nga inada. Ditaka man laengen. Basta ditoy pay laeng ni Nanang. Idi kapigpigsaak pay ti agtrabaho, idi babassit pay dagiti annakda a kasapulanda ti mangaw-awir kadagiti annakda, dandani paginnagawandak nga ayaban iti babbalayda. Ngem ita ta baketakon, awanen baelko ken masaksakitakon. Kasla basura metten ti pangibilbilanganda kaniak. Diosko, lawlawagam koma ti panunot dagiti annakko. Patpatgek latta ida nga uray kasta ti ugalida. Annakko latta ida ta nagtaudda kaniak, Apo. Isu a pakawanem kadi ida ta dida ammo ti ar-aramidenda. Lawlawagam ti panunotda, Diosko. Ay na, Kaka Marta, unayen ti kasta a langam. Addaka nga agpayso ditoy balay ti annakmo. Ngem kasla saanka met a maas-asikaso. Okay laeng, Kaka Isko. Makumikomda ngamin. Ay na, ammomi ti mapaspasamak kenka, kaka. Agpinpinnasaanda kadagiti annakmo. Dida kayat ti mangasikaso kenka. Naimbag a, ta adu latta met dagiti naayat a tumultulong kenka, kaka. Kas koma kada Ariong. Uray addan idiay abroad ni Ariong, ngem adda latta ti asawana a mangmangted iti tulong kenka. Wen ngarud, nagsayaat dagidiay nga agassawa. Wenno, kayatmo ta kuyogenka a mapan iti ahensia nga ayan dagiti babbaket ken padak a lallakay? Awan met lat mangas-asikaso kenka ditoy. Saanen, baketakon. Umadanin ti apitko, kaka. Kastoykon, diak kayat ti maisina kadagiti annakko. Diak kayat ti da panawan, kaka. Manang Amay, umayak man. Nay, sumrekka, Sita, adingko. Adda kilabanyo? Mabisinak. Awan met bagaskon idiay balay. Adda. Umayka ta manganka. Apay, saan aya a simmangpet diay anakmo? Awanen, saan a nagaw-awid. Linaksidnak san nga inana. Ta no kasdiay nga awagak, ungtannak, disturboak kano. Adu pay rikriknakon ditoy bagik, manang. Adun ti sakitko. Agpadatan a, gagangay siguro ti bumaket, kabagis. Aniat' sidayo ngay, kabagis? Bulalo, Sita. Ala, umayka ta manganka. Adda pay met ti nabati. Saan man a ti la pakpakanenyo ditoy balay, nanang? Ta saan a dakayo ti aggasgastos ditoy? Ha? Ay, uray saanen, manang, saanakon a mangan. Umayka ta idiay ta ruar nga agsarita. Pasensiakan iti anakko. Ammom met ti ugalina. Wen, ta uray ti anakko, kasta met laeng ti style-na. Kanayonnak pay a bukkawan a. Ay na, agpadata, kabagis. Uray ti inauna nga anakko, kasta ti ugalina. Ay na, Napipia pay a diay inaudi ta nasingpet kaniak. Ngem diay inauna, kanayonnak a bugkawan. Kanayonnak nga ungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilanganna kaniak. Malagipko la ket ngarud daydi nanang, kabagis. Ha? Makonkonsensiaak tunggal malagipko ti kinauyongko idi kenkuana. Agpadata a, kabagis. Uray siak, tunggal malagipko ti tratok idi iti daydi inata, kasla agkupit ti barukongko. Pagbabbabawiak dagidi. Kabagis, karman sa met kadatan ti kastoy a mapaspasaranta ita. Nabalsanta iti saan a nasayaat a tratota iti daydi inata. Ay, wen siguro, kabagis. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti daydi nanang. Ngem anian, ta awan metten iti poderta, Sita. Nanang, pakawanennakami koma. Kas iti kanayon a maibaga, no ania ti immulam, isunto met laeng ti apitem. Ken dimo aramiden iti padam a tao ti dimo kayat nga aramidenda kenka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.